robotiro wichana emaragoba ya bono korwa ase kosomo busoko no mube bweparo yo nyara gokorekana ase chinsemo gosensemo ya Nyansira iyo gutoka ime ya Birongo county ya Kisii emaragoba ya bono oyoirera abantu babere bakagire gusiria magema bono bwigabanga bande gutigirwa chingoma chintindi ayega nika gokorekana magiga yegari aina ye trailer iyo yarenge korwa chinsemo cha keroka hucha umuchi obusongo gosiria oboroso nabo igoko yetuma epikipiki eyo yarenge gose ya abogoretie abantu batatu abo bono banyara kumnyokirwa gusa ekera bande banyara kumnyokirwa sichinyagitari na kirori akwerera Maria Tanjari Shuguchi Misai egari ye ya tuome pikipiki go yarenge ne sibitia nene ne maate ya yese egari yari ko ibacha guchia egari yari ngo turera bamocha ne pikipiki yemo osinyuko goeba na bure kitabwat pikipiki ya yetuoma ogenda ne pikipiki yo orare ro monto yo mo segenyera para inches ngero bicho Misai Ubushingi murabure serikali igoro yepare yebe kupambusi ya kipata konya chigari cyagure gana mu mugondo kuana gachi igo chigo cha chiau chia sari chibanda babe kapambusi ega tribo kene kebe wami bantere ba kogenda chigari chinene tigabarigere iba cyari masere y'abantu bagende getirimo kekingora Tari karawate mesigo ni gakominyoka ne sibitie mbe kama ete na gochimate ne getirimbuke kebeka gochikumira abantu